Það er sæl, við ætlum að halda áfram að ræða hérna standard template library. Við töluðum um iterators eða ítrara síðast og nú ætlum við að tala um containers eða það sem við gætum kallað á íslensku gámar eða ílát. Þess containers eru klasar í standard template library sem geta geymt mismunandi tegundir af gögnum eða gagnaskipan, til dæmis lista, biðraðir, stafla og svo framvegis. Og sérhver klasi eða container í þessu standard template library er einmitt sniðmátsklasi sem að getur þá geymt mismunandi tegundir af gögnum, eins og við getum búið til lista af integrum, lista af doppuls, lista af strengjum og svo framvegis. Nú, við skulum þá byrja að tala hérna um þessa gáma og það er talað um að í standard template library-inu þá séu þrjár tegundir af containers. Það sem kallast sequential containers, container adapters og associative container. Við getum sagt að sequential containers séu svona einhvers konar raðbundnir gámar. Þar sem að staða staka í gámnum fer eftir því hvar staki var insertað. Það fer ekki eftir gildi staksins. Það fer bara eftir í hvaða röð staki var sett inn í viðkomandi gám. Nú svo er talað um container adapters sem að nota þessa raðbundnu gáma fyrir geymslu en bjóðu upp á önnur skil raunverulega, annað user interface til þess að nálgast gögnin og þetta er notað til dæmis fyrir stack og queue. Og svo í þriðja lagi það sem kallast associative container, við getum kallað þetta svona tengslagám sem að geymir gögnin í ákveðinni röð, raðari röð og staðan á stökunum fer þá eftir gildi stakana vegna þess að þarna verið að hugsa röðina. Í sequential containers þá fer staðan bara eftir því hvar viðkomandi stak var insertað en í associative container þá fer staðan eftir því hver gildi á stakinu er. Nú, ef við byrjum að þessum sequential eða raðbundnu gámum þá eru dæmum þau. Það má segja að við getum reynilega talið alla þessa gáma upp. Það er list, vektor og deck. Stundum borið fram DQ en yfirleitt borið fram sem deck. Listi er í standard template library-inu útfærðu sem tvítengdu listi. Þannig að það er reynda til útgáfa stundum sem fylgir C++ þýðundunum S-list, svona fyrir single link list, en statutiki er það ekki hluti af STL. Og þessir sequential raðböndu gámar þeir hafa þá, vegna þess að eru raðböndin, þá er eitthvað stakið, fyrsta stakið, það er eitthvað annars stak nr. 2 og svo framvegis. Og listi er sem sagt útfærið sem double link list, tvítengdu listi, STL vektor sem við hefum aðeins notað er í rauninni bara fylki sem sagt kviklegt fylki sem getur stækkað og minkað meðan að forriti keyrið. Þannig að það er greinilegu munur hérna á vektor og list. Sko við getum fannið mitt hérna á netinu eina spurningu frá ef mér tekst að finna það aftur
Erum við? Já, hér. Hérna er ég inn á einhverju síðu sem heitir bytes.com. Ég gerði nú bara Google search. Og það var spurning frá einum sem að spyr in STL, why vector has an API to return the nth element, but list does not have such an API? Sest API stendur fyrir Application Programming Interface. Og hér spyr þá viðkomandi, hvernig stendur að því að í vektorklassanum þá er hægt að sækja enda stakið en í klassanum list er það ekki hægt. Og hér svarar einn, vektor is basically an array, sem sagt, fylki, við reyndum svo til að það er kvíklegt fylki. So going to the nth element of a vector is only pointer arithmetic. List is a chain of nodes, þess að listi er keðji af hnútum. So in order to get to the nth element, you must traverse the list from begin to the nth element. Og þetta er ástæðan, þetta er raunverulega endurspegla muninn á vektor og lista. Að vektor er raunverulega það sem heitir random access container. Það er hægt að, og við tölum um random access containers síðast. Og það er hægt að komast í endastakið á konstant tíma. Hérna segir a vector is a container that supports random access. A list is not. It's as simple as that. Nú, þetta var semst list og vektor og síðan er þetta deck eða DQ sem er svo kallar double ended queue. Það þýðir raunverulega að það er hægt að bæta við gögnum eða fjarlæga gögn úr þessari biðröð á hvorum enda sem er. Og stærðin á þessu getur líka breyst á meðan að forriti keyrir. Þannig að þetta er svona almennir útgafa af Q vegna þess að það er hægt að fjarlæga gögn bæði frá að front og back. Nú, hérna þessi mynd sýnir nú bara muninn á S-list sem er þá single link list og double link list. Það er einfalda muninn sá að það er þá tveir bendar. Hér sérst bæði á næsta stakk og síðan stakk á undan. Þetta er bara sambarilegt við tvítindalista sem við höfum talað áður. Svo hér segir S-list is not part of the standard template library and may not always be implemented. List er hins vegar hluti af STL. Og fyrir list hafðu þá bæði plus plus og mínus mínus skilgreindir. Vegna þess að við getum komist í báðar áttir, meðan í single link list þá er plus plus defined en ekki mínus mínus. Og hérna sjáum við þessar aðgerði begin og end sem að containerin býður upp á. Munið að begin skilar iterator sem er stendur fyrir fyrsta stakkið í gámnum og end skilar iterator sem að stendur fyrir stakið næst á eftir síðasta stakin, það er sem er eiginlega svona óskilgrænt stak, en því þið bara verum komin út fyrir. Nú hérna er síðan dæmi um notkun á list template klassanum. Við segjum hérna using stdlist ef við ætlum að nota þann klassa, hann er skilgrændur semst í standard namespace-unu. Og við getum sagt hérna listint, í þessu tilviki ætlum við að nota int, að geyma int-gögn. Við finnum að int er hérna þá template parameterinn. Við köllum, breytum okkar hérna list-object. Við hlaupum hérna frá einum uppi í þrjá og gerum list-object pushback. Pushback er aðgerð sem er í flestum af þessum gámum í standard template library til þess að bæta við gögnum. Það er þá verið að bæta við gögnum hérna aftast í listan. Og hérna búum við okkur til iterator. Þetta er standard
leiðin til að búa til iterator eins og við höfum skoðað áður. Það er þessi iterator er þá tagnafni eða klasi sem er skilgreint í template klasanum list. Köllum hann iter hér. Segjum for iter saman sem list object begin, þar með fáum við iterator sem stendur fyrir fyrsta stakið. Á meðan að iteratorin er ekki saman sem list object.end, meðan við erum ekki komin út á enda, þá hækkum við advansum, inkrementum í iteratorin og skrifum út það sem að iteratorin stendur fyrir eða bendir á. Og greinilega getum við í þessum listklasa breytt stökunum, þannig að þau eru ekki bara read-only. Hérna erum við með annan aðra líkki sem það sem við hlaupum í gegnum stökin og setjum öll stökin sem 0 og skrifum þessu út aftur. Þannig ef við keyrum þetta þá sjáum við mitt að við fáum 1, 2, 3 fyrst, það er það sem við settum inn í fyrstu forlíkinni. Hér, list object pushback, settum svo all entry-in sem 0 og þá sjáum við að þau innihald á 0 þegar við ítrum yfir því aftur. Þannig að við getum breytt gögnunum með því að nýta okkur í ítraranum. Beinu við, þarna fekk ég bara svartan skjá. Finna þennan stað þar sem vorum stödd á. Það var hér. Nú, í þessum containers þá þá gildir það að þeir eru náttúrulega mismunandi. Ég meina list er öðruvísi heldur en vektor og vektor öðruvísi heldur en deck og Q er öðruvísi heldur en stack og svo framvegis. En þeir þó þeir hafi mismunandi eiginleika þessi klasar þá styðja þeir allir við ákveðna aðgerðir og það er það sem er náttúrulega svo þægilegt við þessa klasa að þeir eru með svona uniform access. Það er að segja að ef maður kann að accessera gögn eða nota tiltekin gám þá er einfalt að nota sömu aðferði til þess að nýta einhvern annan gám vegna þess að aðgangurinn að gögnunum er samræmdur. Þannig að til dæmis að það að búa til container náttúrulega bara að kalla smiðin sko ef þetta væri hérna ef containerin væri vektor þá myndi standa hérna bara vektor sem að byggja til tóman vektor og svo er eyðirinn hérna tilda vektor. Nú ef við eigum síðan ef við gerum ráð fyrir að sé af tæginu container til dæmis vektor þá getum við sagt sé.empty sem skilur okkur þá trú að það er engin stök í gámnum. Við getum nota sé.size sem skilur okkur fjöldastaka. Við getum sagt sé saman sem vaff að því gefnu að bæði sé og vaff sé á sama tagi og þá verðum við bara að þá inniheldur sé þau gögn sem að vaff inniheldur. Það er að segja að þá er greinlega búið að yfirskrifa assignment virkjan. Nú, það er hægt að swappa gildum. Ef other container hér, ef við sendum hann inn, þá getum við swappa gildum. Við erum búin að sjá þess aðgerð margoft pushback sem að bætir stökum við containerin aftast. Við höfum séð þessar aðgerði begin og end sem að skila einmitt ítrara. Ítrara sem stendur fyrir fyrsta elementið. Ítrara sem að stendur fyrir element sem er fyrir aftan síðasta stakið. Það er að segja að auðvitað er það ekki element en þetta er þá staða sem er fyrir aftan síðasta stakið.
Og svo getum við búið okkur til reverse, sérst ef við erum að nota reverse iterator þá notum við r-begin í stað fyrir begin og r-end. Nú, síðan erum við með hérna aðgerð sem heitir front sem að skilur okkur fyrsta stakinu í gámnum. Og þetta er raunverulega þá sama sem að segja stjarna c.begin. Akkur er það? Já, c.begin skilur okkur ítrara sem að stendur fyrir fyrsta stakið og ef við gerum síðan dereferencing á það, stjarna c.begin, þá skilur það okkur stakinu sjálfu sem ítrarinn stendur fyrir. Og það er þá það sama og front hérna. Front skilar þessu. Sambarilegt hérna af c.back. Þetta skilar okkur síðasta stakinu í gámnum. Þetta er sama sem minus minus c.end. Munið að c.end er ítalari sem er í stöðu fyrir aftan síðasta stak. Og það er hægt að gera minus minus á það sem skilar okkur þá ítrara sem að stendur fyrir síðasta stakið. Og svo beitum við dýrreferensing á það. Nú svo eru ýmsar aðra aðgerðir eins og insert. Við getum inserta þessu elementi hérna. Kópíu því á undan því stakki sem að iteratról stendur fyrir. Við getum hent út því elementi sem að þessi iteratról hérna stendur fyrir. Og það eru fleira aðgerðir. Við getum klerað gáminn, við getum borið saman hvort að tveir gámar séu eins og í þessu tilviki þá er skilast trú ef að stærðin ánæði svo sama og stökin þeirra eru undirleggjandi stökar þau sömu og náttúrulega ekki saman sem líka og svo getum við gert í ákveðnum tilviku push front líka sérst inserta element í upphafi sem fyrsta staki container. En það er reyndar ekki útfært fyrir vektor vegna þess að ef að og hér stendur due to large runtime results ef að þyrfti að útfæra þetta fyrir vektor þá þyrfti að færa til öll stökin fram eitt stak og það er sem sagt ekki boðið upp á þetta fyrir vektor. Nú, síðan er ágætt að hafa það í huga að ef maður fjarlægir stök, þá getur það ógilt einhverja iteratora. Sko, í race fallið, það skilar iterator sem að bendir á næsta stak í röðinni fyrir aftan það stak sem við erum að eyða. Ef maður erum að nota listklasan þá erum við með garantí fyrir því að eingöngu þeir iteratorar sem að benda á staki sem að við erum að eyða að þeir séu ógildir. Ef við erum einhver aðra iteratora í gangi þá eru þeir ekki ógildir. Við getum nota þá áfram. En bara iterator sem bendir á það stak sem að við erum að eyða, hann er raunverulega orðin ógildur af því að hann stendur fyrir stak sem að við erum að fjarlægja í burtu. En þetta gildir ekki almennt, sem sagt, eins og með vektor og DQ, þar eru allar aðgerðir sem að gera í race eða insert, þau eru raunverulega að gera aðra iteratora sem við erum að nota sem ógilda, þannig að við gera þessan iteratorana ógilda, þá þurfum við að sækja okkur nýjan iterator ef við ætlum að gera eitthvað í race eða insert og erum einhvern iterator í gangi þá þurfum við að sækja okkur nýjan iterator til þess að vegna þess að svo fyrir reil og orðin ógildur. Nú hérna síðan listi yfir eða samanburður raunverulega á ýmsum aðgerðum fyrir þessa raðbundnu gáma, vektor, list og DQ. Þið getur nú bara að skoða þetta, ég ætla ekki að fara neitt nákvæmlega yfir þetta. Og svo er það líka í bókinni, þá er svona tabla sem að sýnir
hvað er bóðið upp á til dæmis í tengslu við þessa iteratora. Hérna er listvektor og deck. Sjáum hérna alltaf með að það er hægt að sækja sér iterator fyrir list og raunverulega það fyrir það sama fyrir það alla listvektor og deck hérna. Það sækja sér iterator, það er það sækja sér constant iterator og reverse iterator og const reverse iterator. Munurinn á þessum tveimur hér, iterator og const iterator, var sá að ef maður er með const iterator þá leyfir hann mann ekki að breyta þeim gögnum sem iteratorn stendur fyrir. Þess að þýðandinn myndi stoppa mann af ef maður gerir það. Nú, þetta voru sem sagt þessi sequential gámar, containers. Og svo var númer tvö sem talað var um, ef ég hoppa hérna tilbaka, það voru þessi container adapters, svo var associative container hérna númer þrjú. Við kíkjum á þessi containers adapters. Og undir þeim flokk eru hérna stafli og biðröð, staflar og biðræðir. Þessi containers adapters eru raunverulega, já, nafnið gefur til kynna sko adapter svona einhvers konar millistykki. Þeir nota raðböndnu gámana til þess að geyma gögnin, en mann er boðið upp á annað user interface heldur en boðið er upp á almennt í þessum raðböndnu containers. Vegna þess að þeir raunverulega sko stack og queue, þeir raunverulega fela þá fyrir manni ákveðna virkni. Maður getur ekki gert allt sem að boðið var upp á og allar þessar aðgerðir sem vorum að skoða hérna áðan. Þær eiga ekki við stafla til dæmis og biðraðir. Þannig að container adapters þeir nota sequential gámana fyrir storage, fyrir geymslu, en bjóða bara annað user interface sem er þá viðeigandi fyrir stafla og biðraðir. Stafli er náttúrulega eins og höfum talað um áðum last in first out, meðan að biðröð er first in first out. Og svo er þetta reynda til eitt viðbúð sem heitir priority queue sem við raunverulega ekki fjallað um. Það priority queue sérum að gögnin séu röðuð á ákveðin eiginleika sem kallast priority. Þannig að það stak sem er með hæsta priority, það er það sem er fjarlægt fyrst úr biðröðinni. Ekki það sem að sko fór fyrst inn þá, heldur það stak sem er með hæsta priority, hæsta forgang. Svo er það þannig að deck, sem er einn af þessum sequential containers, hann er sjálfgefin container fyrir bæði stafla og queue. En eins og hérna segir, sko, ef að vera með container adaptor og annað borð, þá notar hann einhvern af þessum sequential containers fyrir geymslu á gögnunum. Og deck er sjálfgefin container fyrir bæði stafla og biðröð. Og hér segir, sko, vector cannot be used for a queue as the queue requires operations at the front of the container. Það er engin aðgerð sem boðir upp á í vektor sem að fjarlægir eitthvað frá í byrjun vektorsins. Við tölum aðeins um það áðan. Nú, hérna eru dæmi um hvernig við myndum lýsa yfir stafla. Hérna erum breytuna S sem er af tæginu stafli eða stakk og við stakkar auðvitað template klassi, þannig við myndum þurfa hérna template parameter. Og ef við gerum þetta svona þá er bara deck nota sem undirliggjandi geymsla. Síðan er hægt að reyndar að segja ef maður vill það af einhverjum ástæðum að maður nota einhvern annan container sem undirliggjandi geymslu. Þá getur maður sagt, já, t, underlying container hérna. Þar sem underlying container er þá eitthvað tagað, einhver klassi. Nú, þetta er þá
smiður hér, S, hérna sjálfgefni smiðurinn, svo er maður annars smiður hér, þar sem að maður getur raunverulega uppastill stafla með gögnum úr einhverjum öðrum raðböndnum container. Segjum til dæmis að maður væri með lista, list, og ætti gögn í lista, þá gæti, og maður vildi af einhverjum ástæðum vilja fá stafla, breyta listanum í stafla, þá gæti maður sérst búið sér til hérna, list yfir stafla, sett listan hér inn og uppastill þá staflan með stökunum úr listanum. Nú við segjum include stack til þess að nota þetta. Og atvið hér að það er engir ítrara skilgreindir fyrir stack. Þarna sjáum við til dæmis muninn á þessum sequential containers og þeim aðgerðum sem að bóður upp á það eins og þeir bjóða allir upp á að fá ítrara til þess að ítra yfir gögnin. En stack, eins og hér segir, supplies a different user interface, þess að fylgir ekki þessum raðböndum containers, það notar það bara fyrir geymslu, en býður til dæmis ekki upp á ítrara fyrir stack. Þess að eru umverða þá gert ráð fyrir því að ef maður ætlar að sér að nálga skögnin í stafla, þá eigi maður að nota þessar standard staflaðgerðir eins og push og pop til að nálga skögnin, en maður eigi ekki að þurfa að ítra yfir þau með semst hefðbundni standard template library virkni. Nú, hvaða aðgerðir eru þá í stack? Já, þarna raunverulega sjáum við þá user interface-ið. Það er size sem að skilur okkur fjölda elementa. Það er við getum tjekka á því hvort að staflinn er tómur eða ekki. S.top skilar okkur reference á það sem er á topnum á staflanum. Við getum auðvitað satt push sem að setur inn kópíu af þessu elementi hér á staflan og við getum satt pop sem að fjallægir topin. Það getur hérna pop hér er skilgreint sem void function. Það er að segja það fjallægja bara topp elementið en skilar því ekki tilbaka. Þannig að til þess að sækja stakki sem er á toppnum þá notum við s.top. Nú svo er hérna samanburðavirkin yfirskrifaður. Settur þá tveir staflar, s1 saman sem s2 og ef að það skilast þá trú út úr þessu ef að stærðin á þeim er svo sama og hérna elementin eða stökin eru þau sömu í þessum tveimur staflum. Nú, ef við skoðum hérna 18.10, hvernig við myndum nota stafla klasan í standard template library-inu, þá myndum við til dæmis segjum að verðum að búa okkur til stafla af karakterum, þá myndum við lýsa því yfir svona. Staflin er náttúrulega template klasi, þannig að verðum með template parametir hér, svo kemur hér raunverulega nákvæmlega sami kóði og við vorum með þegar við kynntum stöflum fyrst. Það slóum við inn línu af texta, lásum hann staf fyrir staf, gerðum s.push á sérhvert staf og þegar vorum búin að þessu þá vorum við með lykki sem tjekkað á því að meðan að staflinn er ekki tómur, þá poppum við stakkinu af og skrifum það út. Það kemur þá í öfru röð vegna þess að staflinn er first in last out. Það sem fyrir fyrst inn, það fyrir síðast út. Og taki eftir einmitt hérna að til þess að skrifa út efsta stakki, þá notum við s.top hérna og gerum síðan pop. En þess að pop skilar okkur ekki top stakkinu. Við þurfum að kalla sérstaklega á top hérna meðlum að falli til þess að fá niðurstöðuna. Þannig að ef ég prófa að gera þetta, já, þýða þetta fyrst og keiri svo og segjum bara gagna skipan, þá fáum við þetta svona yfir röð.
Nú, þetta var sem sagt dæmi um svona container adapter, eins og það heitir, staflin, og annar er sem sagt biðröð. Þá, við notum það mjög svipaðan máta. Við getum skilgreint hérna Q sem tilvik af Q og hérna template parameter. Það notar þá hérna deck klasa sem undirliggjandi store. Við getum líka skilgreint Q þannig að við viljum ákveðin container sem undirliggjandi store frekar heldur en deck. Nú hér á auðvitað standa Q en ekki stakki. Það sem við, þetta er sambærilegt og áður, við getum notað einhvern container til þess að uppastilla biðröðin okkar. Og það gildir það sama hér að það er engin iterator sem er skilgreindur fyrir Q. Við verðum bara að nota þær aðgerðir sem að boðið er upp á í user interface-inu sem að eru reyndar svipaðar og er í staflanum. Við það eru size, það er empty. Hér er Q.front sem er þá reference á fyrsta stakkið í, eða fremsta stakkið í biðröðinni. Það er push aðgerð hérna sem að bætir elementi við biðröðina, þá bætir henni þá við aftast. Og það er pop aðgerð sem að fjarlægir stakkið í biðröðinni. Við sjáum að hérna þetta er svona mismunandi nöfn á þessum aðgerðum. Við höfum verið að nota þegar við höfum skoðað Q-klasa og höfum skrifað Q-klasa, þá höfum við kallað þetta kannski Q.remove til að fjarlægja stakk úr biðröðinni. Hér heitir það pop. Og við höfum kallað push aðgerðina, við höfum kallað add. En þetta er auðvitað bara mismunandi nöfn á sömu aðgerðum. Og hérna líka sama sem virkin. Samanburðarvirkin. Nú, við skulum aðeins stoppa hérna, sérst ekki fjalla um associative containers í þessum fyrirlestri. Heldur, ætla ég bara að benda ykkur á að ég setti inn á vefsíðu námskeiðsins undir annað efni hlekk á þessa hérna síðu sem að heitir www.ski.com/tech/stl. Sem sagt, þetta er eiginlega standard template library programmers guide. Og þannig að hér eru mjög miklar upplýsingar um standard template library og einstaka klasa. Og ágætt fyrir ykkur að kíkja á þetta, sérstaklega ef þið viljið nýta ykkur þessa klasa í ykkar eigin forritum. Ef fyrir hér í Table of Contents, þá sé ég til dæmis hér er kafli um containers, hérna svona einhver general concept, þess að almenn atriði, hérna forward container, reversible, random access container sem við höfum aðeins talað um. Það eru hérna sequences, þessi sequential containers. Það eru associative containers sem við munum tala um næst. Og svo er hérna talað um container classes. Hérna er til dæmis vector klasinn. Ég get smelt á hann. Það fæ ég upplýsingar um vector klasinn. A vector is a sequence that supports random access to elements. Constant time insertion and removal of elements at the end. Það er þetta að inserta og fjarlægja stök á mjög fljótvirkan hátt í endan. Linear time insertion and removal of elements at the beginning or in the middle. Og hér stendur the number of elements in a vector may vary dynamically. Memory management is automatic. Það er að segja, þetta er kviklegt fylki. Minnismeðlun er automatisk. Vektorinn stækkar og minnkar eftir þörfum og keyrslutíma. Og vektor is the simplest of the STL container classes and in many cases the most efficient, stendur hér. Og svo koma hérna upplýsingar um ýmsa membera eins og hérna og memberföll. Hérna til dæmis iterator. Sérstætt, ef maður vill fá sér iterator eða constant iterator, hérna er begin og end föllin sem við höfum skoðað.
og svo framvegis. Þannig að heljarinn er miklu upplýsingar hér um klassan og meðlema föll. Nú, síðan er þetta skipt hérna upp í þessa container klassi, þessi svo vektor og dekk og list. Ásakið. Og hérna er container adapter sem vorum að skoða eins og stack. Og hér segir a stack is an adapter that provides a restricted subset of container functionality. Þessi hann eins og við höfum talað áður, þetta, hann er með annað user interface. It provides insertion, removal and inspection of the elements at the top of the stack. Stack is the last in first out data structure. The element of the top of the stack is the one that was most recently added. Stack does not allow iteration through its elements. Og hérna er verið að fara rök fyrir því að akkur svo sé akkur ekki er verið leift að nota iterator. Það stendur hérna til dæmis the only reason to use the container adapter stack instead, það er að segja í staðin fyrir til dæmis vektor is to make it clear that you're performing only stack operations and no other operations. Það væri alveg hægt að nota til dæmis vektor og pushback og popback föllin þar. En maður að nota stack þá er maður raunverulega að gera öðrum og gefa sjálfum sér til kynna að maður sé að nota stack nota tiltekna gagnaskipan sem er stafli og bara þær aðgerðir sem að eru skilgreindar fyrir stafla. Maður ætti sér bara að nota þetta sem er lastin first out data structure. Þannig að þið vitið þá af þessari síðus hér sem að hjálpar ykkur til þess að skoða ýmsa af þessum klösum sem eru skilgreindir í standard template library-inu.